Bienvenidos mis queridos seguidores a este su canal de remedio. Hoy vengo con un remedio muy natural para ayudarle a usted, a su garganta, si tiene gripe, tos, vamos a eliminarla, ya que estos son unos ingredientes muy naturales para ayudar a su salud, ya que estaremos utilizando limón, ajo y miel de abeja pura. Como pueden ver, ya tenemos aquí una cabeza de ajo. Vamos a utilizar también limoncito verde, miren qué rico se ve, y una tacita de café de miel de abeja pura. Está un poquito así negra porque es demasiado pura, es importante. Un envase donde vamos a agregar los preparativos. Vamos a empezar a pelar el ajo. No utilizaremos todo el ajo, no. Vamos a utilizar una parte del ajo. Como 7 o 8 dientes de ajo vamos a utilizar. Y esto le va a ayudar a subir la defensa, le va a ayudar bastante. Esa garrapela que usted se siente en la garganta será eliminada con este remedio. Vamos a procesar nuestro ajo. Vamos a necesitar vamos a utilizar 8 dientes de ajo para este remedio. Recuerde que el ajo es antiinflamatorio, ayuda bastante a desinflamar la garganta, a eliminar la gripe. El sistema inmunológico con el limón le va a subir bastante por la sustancia que contiene el limón, que más adelante le estaré diciendo todos los componentes que tienen estos ingredientes. Le ayudan bastante para la salud, y más si tienen gripe, tos y los pulmones se lo limpia. Muy bueno. Trata de hacer el video un poquito rápido para no durar bastante. Tenemos 1, 2, 3, 4. Falta este. Un remedio sencillo, solamente con 3 ingredientes. Usted lo hace en su casa. No tiene que utilizar muchos ingredientes. Yo voy a partiendo los dientes de ajo para que bote mayor sustancia. Si el limón es pequeño, lo puedes utilizar entero. Si es grande, utilizan la mitad del limón nada más. Aquí ya tenemos nuestro ajo picadito. Ahora vamos a agregarle la miel a nuestro ajo. Esto te lo puede dar a niños, una cucharada pequeña, mayores de 5 o 6 años, claro. Niños pequeños no, muy pequeñito de edad no. Ya si tiene 6, 5 años, lo puede dar una cucharadita pequeña. En la mañana, puede ser después de desayuno, porque el estómago de los niños no resiste mucho. Y antes de acostarse, otra cucharadita, 2 veces al día. Miren cómo quedó eso. Esto lo vamos a dejar por una semana, 5 días, a que el ajo bote la sustancia. Les recomiendo que no lo guarde en la nevera, que lo guarde afuera para que el proceso sea más rápido, como pueden ver.
Ahora le vamos a agregar el limón. Vamos a colar. Trata de que el limón tenga agrio. Miren. Tiene un poquito, está bien. Utiliza la otra mitad del limón y lo echamos. Esto es sumamente importante, el limón. Le ayuda a subir la defensa. Ahí está. Ahora buscamos una cucharita para menear. Para mezclar todo. Esto le va a eliminar la tos. Muy bueno para la tos. Un envase así. Muy bueno. Para que tenga su tapa. Ustedes lo tapen. Nítido, muy bueno. Recuerde que estos ingredientes refuerzan nuestro sistema inmunológico. Ayuda bastante. En combinación de la miel, el ajo y limón en ayuna. Ahora voy con los adultos. Es bueno, un ejemplo. Ellos ya pueden, la miel y el ajo, dos alimentos saludables. Y tienen multitud de beneficios. Pueden ser aún más añadido otros alimentos. Esto te lo puedes añadir a un jugo. Mire, esto te lo puedes añadir a un jugo. Para comérselo, bebérselo, el ajo. Aquí con la miel le va a ayudar bastante. En cualquier jugo que usted vaya a preparar, le echa un poquito de eso. O hay fruta también, te le echa un poquito de eso. Esos son ejemplos. Para que usted se mantenga con esto. Esto no es por vida. Esto usted lo debe utilizar nada más por 1 o 2 semanas. Dependiendo cuando usted vea que esté mejorando, lo deja de usar ya. Entonces, esto también reduce el colesterol malo, reduce la inflamación producida por proceso de infección extrema, la digestión, le ayuda a reducir la gripe, mejora el sistema inmunitario, como les dije anteriormente, con las propiedades antifúngicas que tiene y antimicrobiana, perdón. Y el limón es beneficioso por sus aceites esenciales como la pectina y el ácido málico o el cítrico, como le digamos. Reduce la tos seca que a uno le da cuando uno tiene esa gripe mala. Acaba con la flema y baja la sequedad en la garganta. Además de abrir los pulmones, para que sepan. Favorece la circulación sanguínea, reduce la presión arterial. Así que ya ustedes saben. Solamente con 3 ingredientes y ya ustedes saben preparar esto. Una recomendación. Lo toman por 7 días. Paran 10 días. Y vuelven a hacerlo por 1 semana. Para que me lo agradezcan de por vida. Ya como les dije, los beneficios del limón, del ajo que tiene. Y la miel, no se diga, las vitaminas y minerales que le van a ayudar al sistema inmunológico. Así que ya ustedes saben, preparen este remedio. Los adultos pueden tomarse 2 cucharadas en la mañana antes del desayuno. Y en la tarde, en la noche, después de la cena, soy a acostar, también 2 cucharadas más. Yo preparé un poquito nada más porque es para mi bebé. Está un poquito enfermito de la gripe, tiene tos. Y ese fue el poquito que yo preparé. Con miel, y no tengo mucha miel pura, tengo que comprar, por eso preparé también ese poquito. Pero les recomiendo que una cantidad así ya, una cabeza de ajo que ustedes utilicen, está bien. Una cantidad llena de miel de este envase. De preparar una cantidad así y pueden utilizar una cabeza de ajo. Cualquier duda me dejan en los comentarios y le estaremos ayudando. No olviden suscribirse, den like y compartir este remedio tan fabuloso y tan fácil de hacer para la gripe, la tos y problemas en los pulmones de respiración. Le va a ayudar bastante. Nos vemos la próxima y gracias por ver este video.